Once more! Once more! Once more! Hello, pengrang rom chok somang ning ketal kapa video nan dalde na simang ketal kapa video raba thai chok mo daw na simang jian na simang ni preview na kang kapa yan PAD apps PAD effect aro exposure and gamma effect chimamang dalde edit kagen mo yang photo rang kode add kai don so ha ya bit rang ko na simang mark kana changjegen chimo yang link description on gen mo daw anga ya photo effect on gen mo yarang ko ni chingbo skang pa daw anga ya photo mamang ko et kai don na ha ni bo ya bangi et kana nangen mo yan daki et kang ro roi bo na simang git ni krimo anga git ko ba ya music ko ba anga link description on gen daw anga iko play ka atna daw na simang natna mat na mo ya no effect on gen mo daw anga ya photo mangsa ko step gen effect on agata ya ko daw effect chire bagen jamde add effect jamande color and light chire bana ya color and light uni jamande exposure and gamma effect ya ko click kai standard setting uni jamande key on chingen mo key ya plus takapa kon emang iko last china salatna uni de ya ko full donat bomo 2.00 key ko ya ko first china salate be jokmo uni jaman de ya graph ko de da ode ya ko de saldo na gata nangin mo graph ko de ndaki saldo bo graph ko de ndaki saldo ate bo ari ya quantity salat kuna ya mo ndaki nong aigen graph ba ya ndaki nokmo da dian exposure ni kamdiyan da ode effect mangsa mo PAD effect daw di ko anga kama chiniken ya officity ya non mangin mo PAD effect second kapa mo daw di standard setting daw di ya PAD ko step atimang in ko de komiat tay na mo bo ni komiat tay na ya in ko de komiat bo 0.00s juni jaman de out ko de 0.20 komiat na nangin on titi mo 0.20s don bo mo ya ndaki don bo uni jaman de ong aya hamo daw di iya effect rang ko copy ka bo mo ya copy kana gata den ndaki copy ka bo daw di ya photo gemuk kon paste ka ngai bo mo na baditan na photo et ka wa gemuk kon ya option effect kon paste ka ngai bo mo daw ngai iya ibo ndaki daken daw di iya no ya gemuk kon paste kangin mo yan ndaki paste ka ngai bo ya effect gemukon paste kangai na mo mani sorry photo gemukon option effect kon paste kangai bo mon dakki ya photo ko step emang effect chinare emang na ya ko step emang face effect ndakki step kangai bo mo yan body ta photo et ka ugata na paste kang ro wai bo mo da simang changai gen ya ko de altua mo anga yan dalde altua ya khandaka video ko sunra ba ya dalde ya naki face kang ruwai bo mo face kang ai na anga bon edi face ka miska jo ko mo mandi anga thongsa asimang chang ruwai gen uchide mo anga daw mangni rang mangtham rang face kat kuna ndaki infection ebo mo ndaki face kadam damang ai bo mo yan daw ngai mangsa yano last cast rang nong jodi changai gen mon daki face kan de altua na chimang na dalde altua khura baya mo yan Alight mosno exposure and gamma chimo dalde ya aiko play ka thaina to daudi ya de stuck leg ong agata nakinga mo yadi shape kha jokos na megen shape kha te mo yan dalni video de mo Reba pa video kanyang sakana sa kanikon matila.